Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Zedi le 13 Avril. Dan nouvel ozordi, Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal i dir ki annan bokou pour selebre sa lannen e pe lans lapel pour ganny partisipasyon plis bann zenn. State House bomaten, Prezidan Ramkalawan i rankontre bann etidyan ki ti sorti meyer dan zot bann legzanmen IGCSE ek A-Level lannen pase, en levennman ki aprezan vin anyel. Annou vwar bann nouvel an detay. Preparasyon in konmanse pour organiz bann aktivite pour le de gran levennman nasyonal, Lazournen Nasyonal le 18 Zen e Lazournen Lendepandans le 29 Zen. Pour Lazournen Nasyonal, ki osi Lazournen Konstitisyon, pou annan seremoni fer monte paviyon lo tou le trwa zil prensipal. Tandis ki pour Lazournen Lendepandans, aktivite prensipal pou parad militer ki pou fer Mahé. Chairman komite ki pe organiz sa de levennman, Minis Dezinyen, in dir ki sa lannen i enn kot i annan bokou pour selebre e bokou lanfaz pou mete lo partisipasyon bann zenn. Lazournen Nasyonal i de zour ki pli enportan dan kalandriye ofisyel Sesel. E sa lannen i en moman kot i annan en kantite selebrasyon. Lannen 2023, nou pe selebre en kantite milestones. E sa ki pli enportan, se ki nou pe selebre 30 an nou Konstitisyon. Donk sa i vin an li menm en selebrasyon e i pou gid nou dan tou sa ki nou fer pandan sa de zour. Me selman, i annan kantite selebrasyon ki nou fer. Lalis i telman long ki mon pa pou kapab pas lo la, me selman mon ti a kontan dir zot ki, par egzanp, i annan selebrasyon serten batiman ki nou'n ouver dan pei, ki ankor pe fonksyonnen, ki nou pe selebre. Happy Youth Club i annan 60 an, State House pe selebre 110 an, Lorloz 120 an, letablisman Victoria konman nou kapital, 245 an. Donk tousala se bann milestone ase enteresan. E lo nou bann sit nasyonal, par egzanp, Vallée de Mai i fer 40 an depi ler in ouver depi konman en World Heritage Site. Donk, bokou, bokou pour nou, bokou, bokou pour nou selebre dan en sans. Le 29 Zen, the main event, se parad. OK? E nou'n analiz en pe performans lannen pase, kote ti marse e kote pa ti marse, e nou'n ariv lo enn de konklizyon. Par egzanp, enn bann premye konklizyon, nou kontan pour nou apiye ki sa selebrasyon i ganny fer dan lavil. Konmsi nou vin dan Victoria, nou pran li konman nou kapital, nou pran son semen, nou take over, akoz i nou lazournen, e nou fer li dan lavil Victoria. Nou pa tir dimoun dan lavil pour anmenn zot dan en stadium, ki en lot fason organize, me selman nou anmenn zot dan lavil. So nou anvi fer li dan lavil. E sa lannen, lannen pase nou ti fer li otour, pros avek Lorloz. Ti annan en pti pe konplikasyon akoz i annan kontour, landrwa asize pa ti tro apropriye, i annan sa separasyon lo laveni Lendepandans ki fer li en pti pe difisil pour nou, pour parad deroule, pour bann zenn perform byen. Alors, nou'n deside ki sa lannen nou pou al lo laveni Konstitisyon. E sa lannen osi, sanpyona atletik enterskoler pou retarde akoz teren kot sa sanpyona i fer i ankor anba renovasyon. Bann etidyan ki'n fer pli byen dan zot legzanmen IGCSE e A-Level lafen lannen pase in zwenn Prezidan Ramkalawan State House bomaten pandan en seremoni, e sa seremoni pe aprezan vin enn anyel kot Prezidan i remersye sa bann zenn pour servi loportinite a zot laporte e osi felisit zot pour zot lakonplisman. In pran sa loportinite, Prezidan in pran sa loportinite pour osi remersye bann paran ki toultan siport zot zanfan. I feel proud that every year we can improve and increase the number of students who come here for this simple but very important ceremony. I would like first of all to congratulate you for the hard work. And there's always words of thanks to parents for their encouragement, parents who have accompanied you. And as I reflect on our education system, it is obvious that sometimes parents are absent in the education of their children. And this is when things go wrong. And I notice that all parents who are there to nag at times, nagging is very important. I'm a parent too, and I know that the nagging plays a role. But when parents are there, you feel stronger and you feel that you have the support. You know, if you fall, there will be somebody to pick you up. I would like, first of all, to say thank you to parents, to your parents who have been there present to uphold you, and parents who have upheld their children who did not turn out to be the best achievers. But it's not just the best achievers we are after. We are after every single young person in this country. Vol ek lezot aktivite kriminel pe kontinyelman ogmante dan en fason alarman. E dan sa fason ki MNA pour Au Cap, Kelly Samynadin, ti dekrir sitiasyon dan pei. In mansyonn an partikilye bann distrik kot napa en kordgard. MNA Samynadin ti pe koz dan Lasanble Nasyonal sa semenn pandan son mosyon ki demann ankor plis vizibilite lapolis dan lakominote. I ti donn en pe statistik lo nivo krim dan son distrik e osi lo nivo nasyonal. Pour lannen 2022, in annan 103 ka aktivite kriminel ki'n ganny rekorde dan sa distrik. E bann lofans pli mazer se kas lakaz, lezot letablisman ek transpor pour vole, posesyon drog kontrole, koz domaz pour propriyete lezot, menas pour vyolans, trespas kriminel, agresyon endesan, seksyel ou ki'n okazyonn dimal, posesyon propriyete ilegal, labi zanfan e osi omisid envolonter. Dan konteks nasyonal, in annan osi plizyer ka lofans kriminel ki'n ganny rekorde. En total 3009 ka an tou ki enkli bann ka vol, vyolans, lofans seksyel, ensi ki bann lofans ki annan pour fer avek labi e trafik drog ki li in annan plis rikord. 439 ka raporte. Sa i an 2022. Zis pour konmansman lannen 2023, in annan 954 ka lofans kriminel, ki fer mwan kestyonn lakantite ka ki riske ganny raporte e rikorde par Desanm sa lannen. Pour en size spor prezan, NSC in konfirmen ki zot in form en komite par enterim pour naze, e sa i enkli en lantrener ek en asistan lantrener. E lo sa komite, Sef Egzekitif Marc Arissol ki chairman, e lezot manm i Steve Hoareau ki ansarz komisyon bann lantrener, e Rudy Joseph, li ki sorti dan seksyon high level, e Alain Alcindor i direkter spor konpetitiv. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, ti fer sa lanons pandan en konferans lapres yer kot Stad Linite. As soon ki sa in ganny fer, nou bezwen elekte en head coach avek en asistan. E nou ti kapab pran sa desizyon enternman dan NSC, me nou'n deside zwenn avek bann diferan partner ki annan pour fer avek naze. E la kot nou'n zwenn avek bann diferan klib, e nou'n diskit en pti pe ki prosesis nou pe fer lo nivo NSC. E nou'n bezwen fer de trwa meeting akoz petet in annan serten dezakor, e nou'n deside petet pour nou, dernyen desizyon ki nou ti pran, se pour nou fer, mon ti anvoy en memo kot bann diferan klib naze, pour nou set en pti pe ki kriter pour nou kapab ganny head coach avek en asistan. E nou ti'n set kriter prensipal pour vin en head coach, fodre ou annan nivo level 4 dan coaching, e en asistan at least level 3. E la nou ti anvoy sa memo e nou ti demann tou bann dimoun pour anvoy zot CV kot NSC, e nou ti resevwar zis de kandida, e toulede kandida ti meet nou kriter, enn pour head coach e enn pour asistan. E lo nivo head coach, sete Msye Barnsley Albert, ki nou'n apwente konman head coach. E lo kote asistan, se Msye Robert Sizet, ki li pou vin asistan. OK? E sa i pour bann diferan zwe ki pe vini. E spesifikman, parey zot konnen, dan IOIG, e zot pou responsab pour zot tek lekip naze dan sa zwe. OK? E petet mon fer kler, i annan osi serten negosyasyon ki pe ganny fer avek lasosyasyon naze, parey zot konnen lasosyasyon naze, i annan en nouvo lasosyasyon ki'n ganny anrezistre. E nou, nou pa ankor rekonnet zot akoz i annan en pti issue, akoz normalman fodre i ganny rekonnet par zot federasyon enternasyonal. I annan en pti issue dan zot konstitisyon. E nou pe zwenn avek zot tre byento pour nou fer sa pti, pour zot rektifye sa pti issue, ki as soon as possible, ki zot kapab rektifye sa problenm, zot ganny rekonnet enternasyonalman, then nou, NSC, nou akredit zot, e la nou, nou pou sorti konman caretaker. E sa ti osi dernyen size dan nou bilten Miye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.